Dobrodošli u tutorial za jedan od najpoznatijih alata za online kolaboraciju Webex Teams firme Cisco. Webex Teams će vam omogućiti da bez obzira gdje se nalazite i bez obzira koji uređaj imate, desktop, laptop, tablet ili telefon, ostanete u kontaktu sa svojim kolegama i svojim timom. Webex Teams vam na raspolaganje stavlja sve neophodne alate za online kolaboraciju poput chat aplikacije, razmene i deljenja fajlova, audio i video poziva, videokonferencija sa više učesnika itd. I to tako da gotovo i nećete imati osjećaj da niste u kancelariji. Kada je vaša kompanija obezbedila ovaj alat za svoje zaposlene, sve što je potrebno je da downloadujete i instalirate Webex Teams aplikaciju. Nju možete preuzeti sa linka ispod ili ukoliko je koristite i na mobilnim uređajima, onda sa odgovarajućeg App Store-a za vaš operativni sistem, kao što je iOS, Android i tako dalje. Potom se ulogujete pomoću vaše e-mail adrese i dobrodošli u Webex Teams. Nakon instalacije, prva stvar kojom ćemo se pozabaviti je upoznavanje sa korisničkim interfejsom, kao i prilagođavanje određenih funkcionalnosti vašim željama. O tome više u nekom od sljedećih videa.